Okay, Freunde, wir sind zurück in Liberty City und bei GTA 4. Hier gehn mer ossi. Und wenn wir uns noch erinnern, dann steht uns noch eine Flugmission bevor. Und zwar genau die, an der ich gescheitert bin. Jetzt müsst der Typ allerdings mal anrufen. Wie schaut denn aus mit einem Auto? Nein, kein Bus. Ich nehm mal. Nehmen wir den da. Babys, aussteigen. Hey, lady, I need the car. Weg mit dir, geh zu Fuß. Wow, schön. Ein teures Auto. Ah, da ist er schon. Bellic, we need you. Now. The chopper is prepped and waiting off Bremer Road in Northwood. Your sometime accomplice Jacob is there. He's riding shotgun on this one. Jacob? The Rasta? Don't ask unnecessary questions. I want you to take out this guy's chopper. He was last spotted in Varsity Heights. No civilian casualties. Und er sagt zu mir, ab zum Schrottplatz. Denn dort wart der Helikopter und der Jacob. Der Rastamann. Der altbekannte Rasta mit der Pumpgun. Und ich hab ja offline ein bissel geübt, gell? Damit ich die Mission schaff. Komischerweise hat's offline funktioniert. Jetzt in der Aufnahme werd ich scheitern. Das weiß ich jetzt schon. Oh Gott, was ist denn da für ein Verkehr? Diese Taxis. Jetzt einmal weg da, ich hab ein teures Auto. Ja, wer ist denn das da? Hey, Baby. Ach so. Die mag nicht jeden. Zu jedem Fremden steigt nicht ein. Dieser Schrottplatz. Der da vorne, gell? Okay, Jacob, da bin ich. Yes, yes, my man Niko. Der Bruchpilot Nummer 1. Pass auf, ich besteige den Helikopter. Yo, Niko, some serious firepower up in here. Rocket launcher, boom! Let's find him and get this over with. I don't like being in this man's pocket. Ain't nothing but badda badda. Okay, es ist Eile geboten, gell? Der ist nämlich ziemlich schnell weg grad. Dieser Lümmel. Oh Gott, und ich mit der Tastatur. Es ist nicht die genaueste Steuerung, gell? Muss man zugeben. Aber es funktioniert. Da vorne ist er. Ich seh ihn schon. Das Blöde ist, der Typ fliegt durch die Häuser. There be the other chopper. Stick to him, Niko. We need to take him down there where there's no people. For a man who has asked me to kill a lot of men, this guy is really safety conscious. Seen, he got that government thing about him. All for the greater good and thing. I have the feeling he don't want to be Yo, this be some crazy shit, you know, Niko. Yo, we inna the Star Trucks inna helicopter. This some real spy shit I and I is doing, you know. Shows you that the people who need spy shit done get other people to do their dirty work. Seen, bredrin, everything cross. Ja gut, ihr hört mich ganz gut, gell? Im Moment noch. Shit, Jacob. You really gotta smoke that thing now? Oh Gott. The secondary smoke doesn't exactly help my hand-eye coordination. And I'm paranoid enough with US government on my ass. Da vorne fliegt er. Actually, just smoke it. Also, mein Jacob, halt einmal die Schnauze. Ich muss mich doch ein bissel konzentrieren. So, Mann, ich stürze ab. Wo fliegt er hin? Unten durch. Moment. Geht noch, oder? It's over the water. No other time. Nähere dich. Da bin ich doch schon. Geh weiter, Jacob, schieß einmal. Oh Gott, daneben. Kumpel, streng dich an. Why'd you miss, Jacob? Die zweite mal daneben. Keep steady for the shot now. Geh weiter, Rasta, reiß dich zusammen. Clear the fire! Good shot, Jacob! We got some crucial flying skills, you know, Niko. 'Cause yuh drop I and I pon the helipad, though, mi nuh feel so good, yuh know. Trust me, this thing a mess wid mi structure. Ja gut, ich tät mal sagen, wir haben den Typen pulverisiert. Yo, job well done, you know, Niko. But we have to get out of this bumboclaat dead right now, you know. I do not think he can ask us to do more than this. Now it's our turn to get him to help us. If someone can find the man I search for, it should be him. Let's do it. Jetzt muss ich grad noch diesen Rasta-Siech absetzen, gell? Ja, wohin da oben? Oh Gott. Moment. Die Bremse. Nein. Ah, da Bremse. Ja gut. Da muss der Jacob ein bissel Geduld haben mit mir. Ich mein, mein Ausbilder war der Captain Baloo. Der war ebenfalls Bruchpilot. War also echt mit Geduld. Ja, ich seh schon. Ein Ritt auf der Rasierklinge. Ja, wie schaut's denn aus, Jacob? Gefällt dir das? Oh Gott. Extra Wünsche, da vorne. Moment. Wir schwenken. Und bisschen vorwärts. Nein. Weiter vorne. Mit Geduld. Niko, yuh done know yuh the man, yuh know. Sight the man soon, seen? Jawohl. Und er hat's gespeichert. Gott sei Dank. Bloß außer da. Bevor ich die Krise krieg, gell? We shot down that chopper for you. You think I don't know that? You think I've been sitting around scratching my balls with my head up my ass? I'd be impressed if you had been. I appreciate your assistance, Bellic. You did a good thing today. Now it's my turn. I will try to find the man you're after. I will call when I have something. Ja gut, dann soll er sich aber beeilen, gell? Ich muss diesen Typen den Kopf abreißen. Hey, sag mal, du Umweltverschmutzerin. Das hab ich vorher gesehen, gell? Ich red mit dir. Ach so, das interessiert dich gar nicht. Na gut. Dann pfeifen wir erst einmal einen Hotdog rein. Great deals, great deals. Thank you very much. Chihuahua-Hotdogs. Eine Delikatesse. Ein heißer Chihuahua. Und dann hab ich jetzt halt eine SMS gekriegt, ha, von Little Jacob. Ein Fliegerass. Ja, Kumpel. So schnell flieg ich nimmer. Ja, was ist denn das da schon? Genau mein Geschmack. Kumpel, aussteigen. No, you can't take it. Un jetzt fahre mer zu Peggy, oder? Dad ich sagen. Pass auf. Wobei, der wird näher. Der Ray Boccino. Das is, glaub ich, dieser Macaroni-Gangster. Wer bist denn du, hä? Du Penner. Kauf dir gefälligst ein Auto. Ja, der Peggy. Möcht der schon wieder? Was sagt er? Ruf meine Schwester an. Nein. Ruf mich an, du kleiner Spritzer. Jetzt mal schauen, was dieser Boccino weiß. Wahrscheinlich muss ich wieder irgendjemanden umlegen. Meine Hauptaufgabe. Wollen mer sagen, die Kisten gehen ganz schön ab, gell? Ray Boccino. Ja, wo wohnt denn der? Ach so, natürlich. Bei der Pasta. Da schau her. Little Italy. Da hängen die ganzen Macaronis umeinander. Oh, table for one? We got a beautiful baccalà salad. I'm here for someone. I'm here for Ray. Oh, Ray, why didn't you say so? Ray's a beautiful man, you know what I mean? He's in the back. Thanks. Hey, Nicky! How you doing, kid? Fine. Hey. That Mick bastard friend of yours says you're okay. Good. That you're reliable. Yep. But can I trust you? Why go through all this? Why stick your neck out? Why do all this work? Because I need the money. And because I can't do anything else. And because I'm good at it. Sure. And because I'm trying to find someone. Okay, maybe we can help. Let's see how we do. So anyways, I got this friend. Only the friend ain't my friend no more because he ain't getting me the vig he owes. Okay. Seems this guy does not respect the waste management business. Lives over in a project on Galveston near you. Name is Teddy Benavides. Do what you gotta do. Somebody gets burnt, so be it. Fine. And you'll pay? Hey, you kidding? I'll pay double. Good. But you mess up, bad things are gonna happen.